Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, Horas. Selamat hari Minggu mah di amang do idang salutna. Tapukama parminggota di Minggu Manogoton martangyang mahita di bagasan rohata.
Amin. Marende mahita, sian buku ende nomor 550 sia, ayat 1 dohot ayat 2, debatana sokal jalan abadia. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Hurajumi akka si taonon di hasianganon, hirana soada do martimbakon hasangapon si papataronna tuhita sogut. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata bargogo na sohatu dosan, sailehon ma di hami haporseaon na mangolu, asa toktong hami porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, toppa marohana ias di bagasan hami, jala paimbaru rohanami jala pasitong, sai pahot ma haporseaon nami, asa hot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma pati ni debata di minggu 10 sia dung Trinitatis, imana di enet sian sada Petrus, bindu 5
ayat onom. Atong patutoru hauma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagogoi. Asa dipatimbo hamu ditikkinai. Atong rap mengagidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapa unduk marohatta diadopani debata, tatopoti madosatta nagodangi, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasi jala partaluk niroha, jalana basar doho, saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni, saya sesa masude dosa nami, dangadong nahu pangasaon hami, dukon niasi ni roham, hati goran napinatupa ni anak mudo, nahu pangasaon hami tujolom. Dibaheni, pasonang, jala apuli mahami, akan hinohop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga, taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni, nahundul di siabun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbaheni banado panguluhon ro di ujungna akan nasandok ro tu debata marhite hite ibana. Namangulu do ibana toktong asa ditangyak pon nasida. Hasangapon madi debata na di Gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di Minggu 10 siadung di Trinatison.
Ima sian Heber bindu onom ayat 10 pitu rodi ayat 20 margati sorin mahita manjahasa. Ia debata warido dipake lau patuduhon tuak kasitean baga-bagai tahina naso olo mubai. Nasongon sao ditodita doi, nahot jalana togu, namar norusi sahatu bagasan ni rimbe-rimbei. Ima sahatna, martua maakan natu mangihon hatani beota, jalanau peotsa. Amin. Tindakom maha porsiaot tai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon, disandok partibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi Porbadia andorang sohabubuhan, ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus, namate tarpajal doibana di hau pinar silang, natuat tubanua toru dung ditanom, namulak mangulu diari patuluhon, namanaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogona suatu dosani, di sima ibana paima molak sogot tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani ala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Oras madihita saluhutna. Oras. Ujahama, titing dihuriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Oktober 2021. Permingguan dihuriata HKBP Rawamangun. Permingguan sadarion Minggu 10 Oktober 2021, dohot udutna ganuk minggu patu pautama di pukul onom, pukul 10 tolu, dohot di pukul 10 tolu wib. Dohot ketentuan sada, daya tampung di gereja holan 375 halak setiap permingguan. 2.
ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu, ada orang so masuk tu gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi dohot HKBP Rawamangun. Opat, dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Sudi permingguan di patupa tatap muka dohot live streaming. Pertanyaan week. Rabu 10 Oktober 2021 pukul 10 siawib, patupon ni huriata do pertanyaan week marhite live streaming atau YouTube sian gereja. Sude ruas ni huriata asama dohoti pertanyaan ni di Jabodetabek. Persembahan dalam rangka HUT HKBP ke 160 tahun. Hobar tu keputusan Sinode Distrik HKBP Distrik 8 DKI Jakarta taringot tu program kerja distrik marhite panitia tahun pemberdayaan naing patupahon kegiatan 160 tahun HKBP bersinar. Mardomu tusi di hari Minggu 10 Oktober 2021 di Ganup Parmingguan Papungu Plea Dohita tupak tu kegiatan ni. Paborhaton dohot paujakon pandita. Hobar tu surat keputusan Eporus HKBP taringot tu mutasi pandita fungsional HKBP Pendeta Agustina Borusilitonga STH Pendeta fungsional HKBP Rawamangun dimutasikan gabi pandita fungsional di gereja HKBP Resort Duren Sawit, Jalanunga Diojakon na di hari Minggu 26 September 2021. Pendeta Tulus Karya Tampu Bolon, STH, Uluan HKBP Rajek Sukatani Resort Kutabumi, Gabe Pandita Fungsional di HKBP Rawamangun. Minggu Sadarion 10 Oktober 2021 pukul 10 WIB tapatupado acara paborhaton dohot paujakpon pisah sambut pandita fungsionali na niwakilhon Pendeta Ridoi Batubara MPDK dohot Pendeta Wilson Saragi MTH di sudi permingguan di Sadarion papungu pelean dohita marhite amplop na pinarade ni huriata imana naeng pasahaton tu Pendeta Agustina Silitonga. Tada hamau liateon tunasida dina mangula di huriata HKBP Rawamangun na salelengon. Jala boido di pasahat marhite transfer tu nomor rekening 900002798 Bank Mandiri atas nama Agustina Silitonga. Sipul permingguan dipatupado acara ramah tamah di Gedung Timoteus. Pelayanan Dewan Koinonia. Senin 11 Oktober 2021 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Timoteus naing di patupa pertemuan sudi pengurus Dewan Koinonia, ketua seksi, pendamping remaja, praremaja, dohot pandita, pendamping, laho membahas pembekalan, evaluasi kinerja, dohot peningkatan program anggaran tahun 2021 sampai tahun 2022. Sudi peserta asa mandohoti kegiatan ini. Ganup hari Rabu mulai pukul 10 WIB napo sebulung HKBP Rawamangun naing patupahon fun futsal maringanan di lapangan Tiposi. Napo sebulung nanaing mandohoti kegiatan ini boima menghubungi Bonar na 70 081 2888055594 dohot Jose Sinaga 081382623565 Manang Instagram NHKBP Rawamangun. PA Remaja HKBP Rawamangun Sabtu
16 Oktober 2021 masuk pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do PA Remaja Maringanan di Gereja Remaja HKBP Romangun diundang mandohoti PAI. Dewan Marturia, bulan musik, seksi musik. Seksi musik Dewan Marturia Patupaon bulan musik 2021. Bulan musik di Patupama saleleng bulan Oktoberon aka kegiatan napinatupa ima. Minggu tematik saleleng bulan musik tanggal 10 dohot 10 Oktober sudi permingguan dilayani tim musik tematik. Musik tematiki ima musik tematik etnik Batak, keyboard ensemble dohot string ensemble. Malam puji-pujian. Malam puji-pujian di Patupa Ganup hari Minggu tanggal 10 dohot 10 Oktober pukul 10 siawib. Acara di Patupa secara live streaming marhite channel YouTube HKBP Romangun sudi ruas ni huriata asa mandohoti malam puji-pujiani. Puncak bulan musik. Puncak bulan musik di Patupama hari Minggu tanggal 24 Oktober 2021. Sudi permingguan dilayani seksi musik. Permingguan pukul 10 dilayani musik orkestra jala di permingguan pukul 6 dohot pukul 10 tolu dohot 10.30 dilayani tim musik band. Titing nanaing merbagas. Titing paduahon. Naing menjalo pasu-pasu perbagason ma Dedi Octavianus Pardede. Ruas ni GKPA Parlagutan Palembang. Anak ni amatna Elsar Pardede. Tubuh ni inatna Lasmi Rohana Borusormin. Dot Orwana. Yuliana Sari Panjaitan. Ruas ni HKBP Romangun. Wik khusus. Boruni amata Marolo Panjaitan. Tubuni inata Rosni Ida Boruhu Tauruk. Pamasumasuon hari Sabtu 16 Oktober 2021 di Gereja HKBP Romangun. Anggiat ma persaripeon nasida gabe persaripeon adenggan di tonga-tongata tarlumobi di Joloni Tuhatta. Penerimaan guru sekolah minggu. Gereja HKBP Romangun membuka pendaftaran penerimaan gabe guru sekolah minggu. Persyaratan boima dijaha dia rotas titing manang di web HKBP Romangun. Penerimaan dibuka saat hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021. Informasi lebih lanjut boima menghubungi sekretariat. Sonari tabegema ende pujian na binuaton ni guru sekolah minggu. Pelayan dot akka udut ni buah-buah tajahama di arotas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatupota bahin sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Mauliate.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Au padita email da Pak Pahan mangula di kantor distrik 32 Lampung. Inang namanubuhon buru simatu panghoras madihita saluhutna. Hatani debata bari talas niroha dihita di minggu tasadarion. Ima natar surat di buku ni si Job. Bidu 20 tolu. Mamukasian ayat 10. Sahatu ayat 10 pitu. Job 20 tolu. Ayat 10. Sahatu ayat 10 pitu. Mar sorek-soreng mahita. Majahasa. Alayanggo ibana diboto do dalakku tungsura diuji ibana au songon sere napitama ahu ruar. Dang dukulao sitona naruar sian pamanganna. Gumodang do huradoti hata akana ruar sian pamanganna asa hangoluaku sadiri. Saina paujungon nado sakap ni rohana hian taringot wau. Jala tung nama ragam doa kasih songoni di bagasan rohana. Nunga debata mabibiari rohaku. Jala nasun hinagugui mabbubahi. Ahu rapi tadi ayat 10 itu. Alaidang nian mago rohaku anggo mida holom ni parnida aku manang mida au sadiri pe na hinukupan ni holong nuain olat nido sahatna hureni Tuhan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus dangadong jolma nasohea marlas ni roha jala dan ngadong jolma nasohea marukil di bagasan nguluna. Lapatan nadisi ngulunihi tahajol maun dang ditotuhon dirita sadiri. Ngulut taon dang boy hita menentukan sepenuhnya di pardalanan ningoluta siganopari. Molo taparoha hodo boha parnguluon ni si Job. Molo didok di bahasa Batak sadahalak nadaulat roha. Nabonar na soha surahkan. Ale mulutai dado di biddu sebelum niturpokon. Bohado parnguluonna, bohado parniahapanna, bohado parukilonna, jala bohado ibana, maradopon debata. Molo tajaha turpokon, na parjulu ahado naroto pikirata. Mau didok di judul niturpuk tahun diboto debatado habotoranna. Diboto debatado sude ngolut tahun. Aha penataula, aha penatasakapi diboto debata. Jala diboto debatado aha narumikot di bagasan ngulutta. Nata pesis pata memang suhar sian nata pikiri masa di bagasan parnguluota. Alai sudinai
mardalan sude nai rotu bagasan pikirata holan asalam tang dohita di bagasan ngulut tahun. Asalam marsihohot dohita di pardalanan ni ngulutta, asalam sitong dohita di ngulutta sigano paring. Huren itu hana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus melalui dok nakani di ayat 10 alay anggo ibana madok debata di boto do dalakku tung sura di uji ibana au songon sere napitama au ruar. Dia bertanggung jawab akan apa yang dia lakukan di dalam kehidupannya sehari-hari, bahwa saya benar di hadapan Tuhan. Puasa ikon adong kalimat di ayat 10 on. Naing dohonon ni ibana tudongan na sairo madapoton ibana ditiki marukil ibana ditiki marsahit ibana nama dok ala ni do samdo ubahes songonon parniahapanmu. Ala ni pangalao sionmu tu debatado ubahen na songonon parukilonmu. Dohot na jumonok tu ibana penamadok buraima debata. Jala sampai di bura ibana do ari hatu tubuna alai dang so ibana disi. Dia masih bisa melihat kebaikan Tuhan ada di dalam kehidupannya. Molo langsung tak ada pontuhita turpuk di ayat 10 nakanin di boto do dalaku. Mari di boto de batado dalan ni manangi sepe. Molo tamik rimang-rimangi di bagasan nasa mingguon, jangankan di bagasan nasa mingguon, di bagasan beberapa saat ini, bagaimana kita bersikap, bagaimana kita sungguh-sungguh benar. Apalagi misalnya saya sering mengatakan ketika seseorang itu datang beribadah, apakah dia sungguh-sungguh mempersiapkan hatinya sepenuhnya untuk menghadap Tuhan, sehingga ketika dia datang ke gereja ini dia mendapat sesuatu yang luar biasa yang bisa mengubah kehidupannya. Alaya dong dona songonon. Na burju tu partangyangan. Na burju mar minggu. Na burju tu ibadah manang dia. Na saya tong fokus mabege barita nauli. Alai asal dibege ibana barita nauli i. Metero tu bagasa rohana. Pasti aja mitai tu amata saya donang. Ibege ibana muse jamita di minggu berikutnya. Orang ibe satonga marjamita parjamitai angko opasi ma tu eda nami ai memang dangadok tikos sono seterusnya dia mengatakan bahwa firman itu hanya cocok kepada orang lain dan tidak pernah cocok kepada dirinya sendiri. Luang amai bana nanang dohonokku molo tabege hatani debata mohado tutu tapakilalaho do satu kelegaan sian bagasan rohata. Apakah kita merasa ringan penderitaan ketika kita sungguh-sungguh mendengar firman Tuhan? Karena dikatakan bahwa jawaban dari semua pergumulan yang kita hadapi hanya ada pada firman Tuhan. Hola katanya debatado na boy mangalusi saluhutna akka parsoriota. Hola debatado na boy mangurupi hita mangatusi ngolutta nagodang akka parmaraan penderitaan dohot akka nama bahem mabiyar hita di bagasan ngolutta.
Molo taida si Job na tape ikon marukil ibana aguan ibana di sude artana alai dang gabe dau ibana siat di bata. Molo taida di si hamorao nai naung mago saluhutna dang mabai madau ibana siat di bata alai tok tong do ibana pasangapo di bata di bagasan guarna. Alai jo suhardo masa di tonga-tonga ni huria. Bahasa hudoko songoni. Mudah-mudahan tidak ada yang seperti itu di tempat ini. Di tiki adong sihirimonna marukil ibana asa saut na di sakapina di lehot de bata. Pasu-pasuna. Alai dung martaba-taba pasu-pasu dohot aka na asing nai gabedo sidalian ni ibana. Dang marsitutu rotu adopan ni debata. Onma najot-jot mabahen torop halak gabe madabu tu nasitres. Dia menikmati dan dia mengatakan bahwa Tuhan itu sungguh-sungguh baik. Cebur cuhian tu Tuhan ini. Tetapi ketika dia jatuh dia mengatakan bahwa Tuhan itu tidak benar, bahwa Tuhan itu marah kepada saya. Dia tidak melihat sedikit pun kebaikan yang sudah dia terima karena penderitaan yang dia alami. Dak songoni nguluni halak naporsea. Hudani Tuhan nahi naholongan di bagasan Yesus Kristus. Obartu topik ni minggu ta sadarion debata nama noktong. Manak songo dia pena parngulota anggo debata hot rodi saliling nilelengna. Tidak akan mengubah kealahan Allah karena diri kita sendiri. Nah, yang dohonot di si bohado ketika kita sudah mengetahui bahwa Allah itu tidak pernah berubah dalam kehidupan saya. Yang berubah itu siapa? Saya yang berubah. Yang berubah-ubah itu adalah kita manusia. Yang berubah-ubah itu adalah kita hajal maunon di bagasan parnguluota olo si patata kasta pakilalahon alai olo si patah hita gale di pardalanan ninguluta mabahen songon naholak kita siat di bata. Saya mau mengajak kita sekarang ketika Job, Ayub, boy ibana melewati semua penderitaan naa di hadapanna ido keistimewaan ni si Job bahwa Tuhan sendiri yang memberikan dia kepada iblis dengan satu syarat alai unang buat hosana. Boha hita di bagasan parngulota si kanopare. Molo marukil hita. Molo bergumul hita. Molo galau hita. Masihkah kita merasa bahwa Tuhan itu sungguh-sungguh dekat dengan kita? Tapakilalaho do na toktong do jonok debata di bagasan parnguluota sehingga kita bisa melihat kebesaran Tuhan walaupun kita menderita, walaupun kita bergumul di nguluta siganopari. Alan ido naeng dohonon molotaida sian parsorion penderitaan ni si Job di bagasan partikianon boy madohonota ternyata penderitaan itu tidak lebih besar dari diri kita sendiri. Dangu balga parsorioni, dangu balga akka hamaoloni, sian ngulut tahun hidup kita ini lebih besar dari segala-galanya yang ada di dunia ini. Sehingga bagaimana kita menghargai hidup kita ini yang sesungguhnya berharga di hadapan Tuhan. Ido nama cairikot
di bagasan nguluta. Hurani Tuhan nah hina holongan di bagasan Yesus Kristus alani ido bohado hita tutu toktong makilalahon pabahenan ini bata. Mari kita menghitung semua berkat-berkat Tuhan yang sudah kita terima. Bohado dileho dosude Tuhan lebih tahu. Uboto ado de bata aha narikot di bagasan nguluta. Si pata memang tapangido boido gabe mabay mara. Tu dirita sadiri. Hola dilehet tarsonggot tita. Olo si patadang dipangido do pena dakyat perkirkan itu, tapi kita dapatkan tarsonggot hita sok gabe dak tak tusi lah mamake na pinasahat nai alai dilehot debatado tu hita habis suhon dohot haguguun dedetai pena didokdo suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Do baina dok nakanin, danga dong jol manaholan namarlas ni roha di bagasan nguluna, mololol na mekel pena setiap hari baru tadok. Mekel ibana, torus las rohana. Katok si paruk kel honotto ni. Alai mololol na uduk pe ibana torus. Ipetong do si paruk kilo honotto ni. Alai saluhut na keadaan yang kita alami, yang kita jalani di dalam kehidupan kita. Sigano pari membentuk kita menjadi orang yang beriman, yang sungguh-sungguh merasakan kehadiran Tuhan di tengah-tengah ni parnguluota. Hurani Tuhan, nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Di ayat 12, rahmat jahat johita di ayat 12. Sada dua tolu. Dang dukulao si tona naruar sian pamanganna gumodang do huradoti hata akan naruar sian pamanganna asa hangoluaku sadiri. Bado hita mangatusi turpuk ayat 12. Gumodang do huradoti hata akan naruar sian pamanganna asa hanguluaku sadiri. Lapatanna disi gumodang dohu parade ari-ariku laho membentuk ngolu partodioku sian ngolu pardagingokku. Di Matius onom ayat 30 saya jumulu ma lului hamu harajau ni debata doho hasitongana dungi tabahonon nama odeng tu hamuna. Molo jujur kita dia do parjolo talului odeng do manang hata ni debata. Puji Tuhan kalau ada yang mengatakan hata ni debata. Di padadanan ni ngolu sigano pari dia do gumodang ti kita maka ngoluhon hata ni debata sian mangula-ulaut ta. Mari kita evaluasi kehidupan kita. Mau di bagasan partikian di masa pandemi dikatakan prokes, protokol kesehatan ini secara jasmani, ikon tidak bisa tidak harus dilakukan. Pernahkah kita memikirkan apakah prokes untuk kehidupan rohani kita? Sehingga kita sungguh-sungguh merasa nyaman di dalam kehidupan kita. Molodung do sehat ngolu partodiota kita akan mempunyai kekuatan yang berlebih mardapot hagogo onna molodung sehat do ngolu partodiota gabe tiur ma parnidaata molodung sehat do ngolu partodiota gabe bui mahita mengatasi segala persoalan yang kita hadapi. Satu hal yang harus kita syukuri ketika pandemi sudah mulai
Bisa diatasi bukan hilang. Kalau itu tidak akan hilang. Itu makanya dikatakan kita harus bersahabat. Alebohado. Satonganina tapatupa untuk menjaga kesehatan jasmani kita aja mungkin yang kita lakukan untuk menjaga kesehatan rohani kita. Bohitaon bertambah bersinar. Bohitaon bertambah berkilau dan kariting. Molo odo hola mamikiri bohamaan bagaimana ini bagaimana itu setiap hari nambah 2 garis di jidat kita ini. Tuhan tidak pernah menginginkan seperti itu kepada orang-orang yang mengatakan dirinya percaya. Alai bohado hita toktong marlasni roha di bagasan parngoluota. Nyatakan kebenaran Tuhan di dalam kehidupan kita melalui kehidupan kita pribadi. Lepas pribadi. Mulai didok di ayat 10. Onom nunga debata mabibiari rohaku jalana sunhina gogoi mabubaki ahu. Kenapa dia mengatakan seperti itu? Karena dia sungguh-sungguh merasa bahwa Allah itu selalu dekat sehingga dia takut melakukan kesalahan di dalam setiap kehidupannya. Hita kan nata tong do tapakilalahon adang di ide. Allah dang diidah hajal maun, tetapi Allah melihat setiap apa yang kita lakukan di dalam kehidupan kita. Molotung pemisalna dapotan taban-taban hita sian na sodalanna danga dong jol mana soma boto nama boto, tapi kita jujur nyama do tahe sonang do daung. Jadi alani akan nama bahe dang nyaman akan nama bahe lah betaba biar nih roha mari kita sepakat untuk tidak melakukan. Huran itu hanahin holongan di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite turpuk tadi bagasan mingguon naing matakas na parjulu. Ketika kita mengenal Allah, yang pertama yang harus kita lakukan adalah kenalilah diri kita sendiri. Tatada madirita sendiri maradopo debata di bagasan nguluta. Sehingga kita bisa dengan bersuka cita mengucap syukur kepada Tuhan dengan apa yang sudah kita terima. Dangadong besina marungutungut. Alai holana mau liate Tuhan, mau liate Tuhan, mau liate Tuhan. Olanino ma. Nah di hati dakon, nah di padok di bagasan nguluna siganopare. Orang yang sungguh-sungguh mengucap syukur kepada Tuhan, hidupnya bersuka cita selalu. Dan dia merasa nyaman karena Tuhan selalu dekat dengannya. Amin. Martanya kita. Moliate Tuhan. Dihatam namar saringar di tonga-tonga nami. Dipaingot hodo hami, natok tong doho rap dohot hami, mengajari hami, mengurupi hami, madalane ari-ari ning hulu nami. Di palua hodo hami, sian hama olon nahwa dopi hami. Alani ale Tuhan ajari mahami asa gabe siulah hatami hami di bagasan hulu nami sigano pare. Ajari hami asa gabe sitidangi wasom dohot hagogo on mi hami marhite-hite ngulmit ni ngulun hami asa tadda hami akana hinokopmu pasu-pasu masa luhut naruas ni huriam naro marparsa ora dohot ho di ibadah sadarion homale Tuhan nama ngurupi nasida di rajumi rohanami do di sari hokodo hami lobi siana hinirim ni rohanami ganup marasada-sada. Alani ale Tuhan pos do rohanami natok tong juluanmu lakkanami madalani ari-ari ning ulu nami. Pasu-pasu nang akapar haladom na pinilitmu mangula di tonga-tonga ni huriaun. Asa marhite-hite pakobasion nasida lamar sangap kuarmu jala las ni roha nang tu sadok ruas ni huriam.
lehon habisuhon nasian hoi. Asa toktong nasida boy mamikirhon pako basion na duminggan di tonga-tonga ni huriamon. Di bagasan sadarion tuho mahupasahat hami ngulu nami. Ho manatoktong majagai hami. Sahat tu tanganmu mangulu nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami tuho. Amin. Marede mahita. Tatangyakon mapeliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banu agijang. Kodo haroroan di saluhut silihon lahon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Puhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam mutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banu agijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banu tongonsongon na di banu agijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sisa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Selamat bertugas Matu Inang Pendeta Agustina Silitonga. Di pasu-pasu Tuhan Ma Inang, mangulahon ulaon, songon naposo ni Tuhani, diinganan na imbaru. Dijaga jala diramoti Ma Inang, nang songoni sude keluarga. Sahat matabe sian hami sude, sian guru sekolah minggu, dohot sude kategorial na adong nang di Dewan Koinonia, Diakonia, dohot marturia.